Where everything dey say e don wash am. Eh? See am. Where your rifle? Where your rifle dey? You no get rifle. Which NLU you be? Which NLU? You no be soldier. You no see am for ground. Oga Mike, kick this one. Eh? Wait, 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 wait. Hey, you no be soldier. I tell you say you na bandit, abi na who you be? No touch am, no touch am. Na our regular wey you kill. Na our. Are you a soldier? Turkey. No, no, sir. You no be soldier. Guys, stop now. Guys. Stand up! I said stand up! Stand up! Uguta. Sit down. Nobody should touch. Nobody should touch this guy again. Oya, talk, talk. Are you a soldier? No, sir. Who give you this uniform? Talk true, talk true. You buy am for Warri? Which Warri? Who give you this ID card? Which give? You pick am for ground. You are madman. How the ID card come take go with this name wey dey your name tag? His name. I swear this guy na our regular wey kill like this. Kai, I say make anybody no touch am. No touch. How the ID card take relate to this name wey you carry? This name wey you carry for your chest? Na me do the name tag. Na you do the name tag? As you pick the ID card, Yes, sir. you come do the name tag. Yes, sir. Where you dey live? Me? Eh. I just come. You just come from where? From Warri. From Warri? Eh. You come from Warri? Wetin you talk that time? You no talk about. Wetin be your real name? Jafaru. Jafaru. Eh? Yes, sir. So how you take get this uniform? Say na yesterday wey dem pass am. You buy am? Who you buy am from? Na yesterday him pass am for depot. He talk say he go for Mami. You dey stay for Warri Mami Market. Yes, sir. So why you come buy the uniform? You no be soldier. Why you buy the uniform? Carry am come Kaduna here. Come wear am. Wetin? They say I just dey use am do yanga, oga. You use am dey do yanga. Wetin you use am take go do for that place make people gather you for there? I wan go carry girl. You wan go carry girl? Na im dey come gather you. Eh? I go meet my girl. You go meet your girl. So you dey wear uniform now take dey use am dey go carry woman. Yes, sir. Eh? Yes, sir. Eh? Yes, sir. If you see say na soldier. That girl wey you go carry for there na your wife. Wait, wetin you talk that time? You say that video. Leave am.